Данире туса кӑларнӑ паркет Чебоксарские ястребы баскетбол ушкӑнӗшӗн яка ӑнӑҫлӑ пулчӗ. Пӑр керменӗнче Раҫҫей чемпионачӗн шучӗпе иртнӗ вӑйӑра пирӗннисем Екатеринбургри Уралмаша ҫӗнтерчӗҫ. Чебоксарские ястребы ушкӑн тинех баскетбола ятарласа хатӗрленӗ лаптӑкра выляма пултарать. Унччен вӗсен ӑсталӑхне педагогика университечӗн тата маунтинбайк центрӗн тӑвӑр спорт залӗсенче туптама тивнӗ. Чебоксары арена пӑр керменӗнче иртнӗ пӗлтерӗшлӗ ӑмӑртура ентешсене хавхалантарма республика тата тӗп хула ертӳҫисем килсе ҫитрӗҫ. Куракан та йышлӑ пулчӗ. Пирӗн команда карҫинккана пӗрремӗш мечӗк кӗртме пултарчӗ пулин те хӑнасем те тӳрех парӑнасшӑн пулмарӗҫ. Унччен Уралмаш Шупашкарсене Раҫҫей Кубокӗнче ҫӗнтернине палӑртмалла. Ҫапах та пӗчӗк тӑхтав хыҫҫӑн вӑйӑра улшӑну пулса иртрӗ. Евгений Богдан, Павел Жуканенко тата Вячеслав Ворончихин баскетболистсем тренер сӗнӗвӗсене шута илсе умлӑ-хыҫлӑ тапӑнса вылярӗҫ, тӑхтава 34-34 шутпа кайрӗҫ. Вӑйӑ питӗ интереслӗ, чуна ҫӗклет, питӗ лайӑх, куракансем нумай килнӗ, чӑн-чӑн шоу пулса иртет. Ун хыҫҫӑнхи икӗ тапхӑрта пӗр тан вӑйпа иртрӗ. Ҫапах та тӗлпулӑвӑн юлашки минутӗнче пирӗннисем хастартарах пулчӗҫ. Сирена янраса кайиччен малтан Павел Жуканенко, кайран Евгений Богдан виҫӗ очколлӑ мечӗксем персе кӗртрӗҫ. Пӗтӗмӗшле вӑйӑ 78-73 шутпа вӗҫленчӗ. Хурчкасен ҫӗнтерӗвӗ пуриншӗн те пысӑк парне пулчӗ. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков Чӑваш Енре баскетбол вӑййине ҫӗнӗ шая ҫӗклеме пулӑшнӑшӑн республика Пуҫлӑхне тата правительствине тав турӗ. Шӑпах вӗсем тӑрӑшнипе ҫӗнӗ паркет туянма пултарнӑ. Эппин, ку лаптӑкра малашне те асра юлмалла вӑйӑ пӗрре мар пулӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Владимир Тимофеев, Вячеслав Ильин.